Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík, 8 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Afganor kiccú hotá. Ar kiccú Bormar NUG governmentor, FIR governmentor kiccú hotá. Gom laganir kiccú hotá. Zeddúr foijjonto mumikká zai fari. Foila cúrut duniyair mazé 9 dinor din dec loi faijjé dé bicí hom hoódde. Larái goijjé dé 20 bosór híyan no. Dec luwa cúru goijjé dé 9 din óiye dé hon hoódde. Afganiye dec luwa cúru goijjé dé 34gán cóor, Afganor 34gán cóor loiyé dé 9 dinor bútore. Furan raza zibá accíl, híba íbar uzir nazir loiyóre dái giyé goi. Cóor Kabul ziyán asé, híyanottú de asé otometik manúic ókkol neli neliyóre mara no fore, dóra no fore, lora no fore, dái giyé goi. Nizor hamsá meri diyóre dái zar goi. Ar Kabulor cóoror mazé 5000 foijjonto Taliban komitir manúic de asé tará. 5000 foijjonto ziyólot raikkíl hoódde Amerikai. Hó házar? 5000. Toi foila cúrut zai mottor taráre eri di félaiye. 5000 hínoré. Ítara fíng fíng gorí oró baade. Ar héçe ziín Amerikir fouj wagaira, Netor fouj wagaira ziín accíl, iín sofar átot goillé goi, kiccú pelinot gorí aigiyé goi. Iínoré sofar átot golaiyóre lorai ikká tikká goríbolla bóliyoré korib 3000 manúic, 4000 foijjonto Amerikar sorkare híinor kermosolla manúic híin dáiyoré aizar goi de híinor kermosolla. Antony Blinken e hoódde sintar bicóy, Afganoré hoódde eri di féla foredde yián beci bafe de hotá. Keéngorí óre añárar átottí Afgan zar goi de yián. Beci bafe de hotá. Amerikar naingkari wenji hoódde beci bafe de hotá. Keéngorí óre dec yián añárar átottú zar goi de yián. Netor átottú zar goi de yián. Aró hoódde ki, Afganor mazé korib 70 bosór fán taalukat nái UN loiyóre, Afgan. Te ehón taalukat goittó mone hoór UN ottí. UN ottí taalukat goittó mone hoór, éçe foila cúrut 720 zon manúic dil. Afganor mazé 700tor uore manúic dil, korib 720 zon en hoór. Toh kissú manúic logiyói UN or, Afganor de asé lak kuthi maincóre modot goríbolla bóliyoré manúic éçe aró 300tor uore uore manúic asé. UN or 300tor uore uore manúic asé, UN or staff. Toi Kabulor mazé beci issá. Ítarar de asé héçe Afgani loiyóre taalukat goríbolla raitó mone hoór, raká forer. Tuáñra zodi security doór en hoilé añára kessú goríyum eniri. Tuáñra zodi security doór en hoilé. Ítara éçe UN or manúic táibo en hoódde. 70 bosór fán taalukat no accíl de yián, ya bola zuri taalukat goittó saádde UN e. Añára 70 bosór fán taalukat no accíl, ya tuáñrar loi taalukat goríyum añára. Torika oinno dhoilla, policy oinno, demak oinno dhoilla firi giyói de. Toi yián óilde VOA r hotá, Burmese report. Báfi saá foribó, tará 20 bosór larái goijjé, 9 dinor mazé dec loiyé. Firai loiyé. Allaye toufik douk bas, honikiyór honikiye, Allaye honnalor bani honnalor za hoddúa, toi hísab nai. Hone ki goríbo yiáno hoi no fare, hotokkonot ki óibo yiáno hoi no fare. Thaimor entezar goró, incállah añárattú yó kessú óit fare. Añárar koumolla. Kiyá? Dafolló bafe no fare, mehénot beci gorér beggíne. Gail dedde íte yó, hoijja dedde íte yó, bonduk dói táikke de íte yó, demak gorér de íte yó, mater de íte yó. Ekkán ciz hóraf ódde, sobsete beci ze dhoili no zane, hítattu dhoilto beci mone hoó, hoódde, ekkán ciz hóraf ódde, diyan, ezzonore ezzone andehát guli marer, gail der, mone hoóde endilla. Íte no buzer, de uggúa honó uggúa maincé channel uggúa kúli, mone hoóde endilla uggúa paáthor bonnai goríyore zargói. Uggúa maincór zator bonnai goríyore zargói. Mone hoóde endilla. Tóile cis íba zettó bonnai gorí zargói, híyan ekkán guñça zattiyalla hóraf ódde. Te hoói no fare te ki hoódde yíano. Te hoói no fare te ki hoódde yíano. Só aijja Afganor mazé beci issá maincótti, maincóre tará maf gorí diyé. Kessú manúic maf goríbar laik no. Ítarare dóri felaiyé. Cásti der. Momotiri. Toi héndilla wokto añárattú no aiyé fán. Allar mazé añárare no dók bas. Añára manúic beci hom. Mog bagi ehón añára dui lombórot así Arkanor mazé. Añára dui lombórot así manúicor cóngka. Toi añára aró homi zailé goi, añáralla bóli nuksanor barbar tará añárare mari homai félar. Añára nizoré nize mariyóre homi zagói bóle de ham yían no gorón betor beci. Moot Allar torfótti goré de. Moot Allaye bade kiyé gorí no fare, moribó de íte ze honó halotot moribó. Ekkán biyaram félar dua, nozoriyot hóraf gorédde, yían gom noódde. Allaye basok beggúnore. Ducmone ducmoni gorí ki goríbo? Islamor loi ducmoni goijjé de eto boro boro ducmon ókkol, Saddaitta, Feroinna, wagaira wagaira, iín beggún goijjé de ítara ki gorí faijjé? Islam Islamor zagat táki giyói, Islamor ham zari táki giyói. Ducmon ókkol báñgi giyói, dósi giyói emikká, male tale. Bekkúne zano. Hétolla cis ínottú baso bekkúne. NUG government, NUG government e ekkán habos tuillé. NUG government ore UN or mazé rosmi mainné. Hotábattar uore habos holome no. Kiyólla, aijjó UN or mazé tamada manedde hare, NUG government or manúic ziín asé, affúe ziín asé, híinor hotá. Toi NUG government or mazé ziín asé, híinor báfa sinta mozin. Ítara hoódde ki, añáráttu, añárár átot mazé ham héinla de hoówa de noforer en hoór. Hone NUG olaye. Añár decór sorkar aññí, NUG ola, éinla hoówa noforer. Kiyá ítara otometik óiya en hoódde. Foila ót guri nofari añára UN or añçiyare. Hoódde ki UN e tamada mane de hare, UMA furan razare. Ar Thaim Ponge mane de hare, Aung San Ganire. Duni zonore. Hoódde añárar átor mazé aijjó e duni zon tamada de, du tamada, UMA tamada, ar Thaim Ponge. Híin táki giyói aijjó añárar list or mazé bodoli no aiyé. Añára ítarare razai hoóidde, raza en hoóidde, UN e. Ar tui tarare firai de hókumot, tara hókumot faiyé de firai de 5 bosórolla. En hoóidde. Tui yían hoódde óile, hé mozin ucco moutun hoódde híba UN or staff. UN or mazé embassy hísabe, Bormalla ham goróinna hísabe asé, ucco moutun hoódde híba. Tui ítara etodin hoói no fare en hoódde. Toi ítara zettót iya habos yían loiyóre uore giyé, hoódde añárar manúic, tuáñra zodi NUG, Aung San Suu Kyi re zodi ham sorkar mano dóile, tamada UMA re zodi tamada raza mano dóile, ibá de hoódde ítarar manúic, ucco moutun hoódde ibá ítare lo, ítara hamot golo, kursit buwá gorai do. Toi sai kaunsi e beci kenkua goijje. Ehón military sorkar ziba asé, eit enko emotor UN ola dor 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 átotte ham zori giyé. Mane, ítara ziyán goittó sail yían átotte fori giyé. Kiyá? Militaryr sai kaunsi ehón asé de híbaye eit hoiyé de. Kiyá ítar fijotti 7, 6, 5, 4, 10, aró háñt asé. Íte eit en hoiyé de, eddur mazé hálas. Dor doraiyóre fori giyé. Yían óilde aijjar hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa wabarakatuhu. Aró bicí hotá asé, koumor hotá. Woktoye sáan no de, thaime no kula, hoi no toóre. Kiccú hotá yar baade aibó, Mog bagi ekkán riport tuille bidhiyo híyan. Yar baade Mamrar mazé ziyán ekkán mosola óiye, yían loiyóre Mog bagi loiyóre Brukor president, Brukor komiti loiyóre bicí bazabazi, leká zuká loi soler bidhiyor sáñte yíanor uore. Ar Mamrar zibá niki Islam bada tatanare komitir ugathá asé, ibáye dui sair fañs zon maincóre 2013 lota kengori target goijjé, yíanor uore kiccú hotá. 2013 lota target goijjé de. 2013 lota hókumot nái fán, manúic iín goru mussur goródde, dhahati goródde, en hoór. Híbaye. Ibare ki kiyé hoó baiyé de? Naki ibaye nize baze recharge goríyore, fikir goríyore hoiyé de? Cisínor hotá ókkol roiyé beci. Ar Ruáingalla ki raikké? Mog bagiye Ruáingalla ki raikké en hoódde? Te Ruáingaye ki zimmadari loiyé en fusár gorór wa? Yíanore anim, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.